Ssnen akk les comptes-nwen a ddin Ṛebbi, Muḥemmed. Acu ad d-yawi nekkini aɛrab tura ar ɣur-i nekkini? D kunwi, tettfrikuntim-ten akk-nni, ad sen-tesqizzibem akk-nni. Ruḥet a weddi, tuɣalem akk d imsalistes, tuɣalem akk d ibembelistes, tuɣalem akk d ibumedyanistes. Acu awen-d-wwin wigi? Msali Lḥaǧ c'est un traître, Bumedyen c'est un traître, Ben Bella c'est un traître. Acu ten-tabaɛem tura wigi kunwi? C'est pas possible, mi ara waliɣ tura yiwen dagi ad ihder s taɛrabt nekkini. Am ɛni nekk i t-id-yewwin? Je fais des vidéos publiques, d'accord? Mais acu i t-id-yewwin ar ɣur-i? D kunwi. Avec quand vous partagez, truḥ akk ar ɣur-sen nutni. Kkset ddin n Ṛebbi-nsen a sidi. Tixret i leɛrbub-agi, ddin n Ṛebbi-nwen a sidi. Ad tertiḥem, wellah ar trebḥeḍ. Ẓriɣ ad trebḥeḍ. Deg wasmi ṭṭaxreɣ i waɛraben, ṭṭaxreɣ akk i ddin n Ṛebbi, deg yemma-tsen ttṣelliɣ-asen argulli, i rebḥeɣ. Je suis très bien, a sidi, ur ixuṣ. Aql-i Fransa f yiman-iw ad ttleɛliɛeɣ. Ila lukan ad ten-tebɛeɣ, ad ṛwiɣ lmizirya i tmurt, wa ad ṛwiɣ l'Arabie Saoudite. Lukan Allahu Akbar deffir utertur n Ccix Lǧameɛ jour et nuit. Ḥder-it, iḥareq ddin Ṛebbi deg yemma-s, la race am tin. Ddin Ṛebbi ur ttneḥcamem ara dɣa, ad truḥem ar deffir utertur n Ccix Lǧameɛ, ad teqqarem Allahu Akbar, Allahu Akbar. Vous n'avez pas honte? Ur ttxemmimem ara akk. Ruḥ ad teẓẓalleḍ deg uxxam-ik, meqqar zdat tmeṭṭut-ik neɣ anda ẓriɣ nekkini. Ayen akka zdat, ayen akka deffir n yiẓẓan n Ccix Lǧameɛ akka? Ayen? Ayen, a ddin Ṛebbi-nwen? Xemmet ciṭuḥ a Leqbayel. Mačči d Ṛebbi tettqabaleḍ, d lekdeb. Tettqabaleḍ atertur n Ccix Lǧameɛ. Ur tettqabaleḍ ara Ṛebbi, ḥareq ddin yemma-t yemma-k ay aɣyul. Ḥareq ddin n Ṛebbi deg yemma-twen a Leqbayel. A sale race, a la pourriture. Wigi yettruḥun akka ar lǧameɛ, tabaɛen atertur n Ccix Lǧameɛ. Imagine-toi, ddin n Ṛebbi Muḥemmed, ay d-iqem utertur-is zdat-i, surtout ma yella yeččur, yeɛni, annect ubulldog, annect n tliba. Allahu Akbar, ad d-iqem asurḍan. A Laṭif. Ttneḥcam ara. Ad tettrekkiɛeḍ deffir utertur n Ccix Lǧameɛ. Vous n'avez pas honte? Ur ttneḥcam ara Leqbayel, ur ttsetḥim ara. D win i tettqabalem a Ṛebbi kunwi. Qabel Ṛebbi deg uxxam-ik, iḥareq ddin n Ṛebbi deg yemma-k arxis. Qabel Ṛebbi deg uxxam. Amek d atertur n Ccix Lǧameɛ i d Ṛebbi? Iḥareq ddin yemma-t yemma-twen. A sale race. U yerna ssmeḥ s isem-ak, Allahu Akbar, ad d-iqem ukerbub-is annect ukamyu. Yerwa, serwam-as. Serwam-as kullec. Tilawin, ha, iṣurdiyen. Ay yekkat ɣef iman-is, ḥaca aksum aleqqaq. Kunwi ad teẓẓmem iman-nwen dinna. Yerna ak-d-iniɣ, ad ig Ṛebbi ad trebḥeḍ, ad ig Ṛebbi, aḥ, iḥareq ddin n Ṛebbi, nekk ad rebḥeɣ akk s yis keččini. Ma deffir-k nekk ara rebḥeɣ, iḥareq ddin n Ṛebbi-inek, ay aɣyul. Ah, ṭṭbib a ddin n Ṛebbi, ṭṭbib ad iruḥ ar deffir n Ccix Lǧameɛ, quatrième AM. Bla Ṛebbi Muḥemmed a ula d arakagi. Ṭṭbib, un médecin i yeɣran 7 snin di l'université, 7 snin, ẓer acu n 7 snin. Quatrième AM, yeɣra 15 n sna, ur tent-id-exclu. Winna 27 ans leqraya, ad iruḥ ar deffir n Ccix Lǧameɛ. Amin a Ccix, amin. Akka, amin a Ṛebbi lɛalamin, amin. Ṭṭef deg-s, iḥareq ddin n Ṛebbi deg yemma-twen. A les capuchons iṭeḥḥanen ifuḥan. Iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen. Ur ttneḥcamem ara, ha? Ad sen-tbennum leǧwameɛ, ad sen-tettakem ixxamen, wa wen-ttalin tilawin-nwen. Vous n'avez pas honte? Ha? Wa wen-ttekksen taqbaylit, wa wen-ttekksen yemma-twen, wa wen-ttekksen tidet-nwen, l'identité-nwen tuffeg. Bqa ɛla xir. Ha-t-a win i d aqbayli keččini, ha-t. Rkeb fell-as, iḥareq ddin yemma-k ma d aqbayli keččini. Tu es un kabyle, toi. Tu es un kabyle. Tu n'es pas un kabyle. Ça y est, yekfa lfilm-ik. Ah, d kunwi akk i ɣ-yewwin ar wannect-agi. Ah, d kunwi akk, iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen akk i ɣ-ifkan baḍer-agi. Wamag, a Ṛebbi-agi ma d ṣṣeḥ dɣa yella, hder-as i netta. Mačči deffir ukerkur n Ccix Lǧameɛ. Tuna ddin n Ṛebbi-nwen. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Ha? Amek ur tettneḥcamem ara? Ccix Lǧameɛ ad yezzi akka, ad iṣubb, ad awen-d-iqem atertur-is, kunwi ad s-teqqarem Allahu Akbar. Vous n'avez pas honte? C'est ça ddin, wagi d ddin, iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen. Nekkini ttwaliɣ l'église, les chrétiens, ur yettuqam ara atertur-is deffir lɣaci. Ad d-iqem i iman-is akka. Oh mon Dieu, anda ẓriɣ amek i qqaren akk, amen. Ad yuqem iman-is, ur wen-d-ittezzi ara terturis. Kunwi a wen-d-yuqem terturis, ad tettabaɛem deffir, ad teqqarem Allahu Akbar, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Twin a ddin n Ṛebbi-nwen. C'est bon, yekfa live, ah. Ruḥ iḥareq ddin n Ṛebbi deg yemma-twen akk. De A à Z. Kra n wid yettabaɛen Ccix Lǧameɛ, twi iḥareq ddin yemma-t yemma-kum a ṣṣal ṛṛas. D kunwi akk i ɣ-yefkan baḍar. Kunwi i ɣ-yekksen l'identité. Ad kunwi d iṭeḥḥanen. Ad s lxuf-agi tettagadem Ṛebbi, s Ccix Lǧameɛ i tettagadem Ṛebbi. Ur tettagadem ara Ṛebbi réellement. Tettagadem Ccix Lǧameɛ ad ken-isekcem ar ǧahennama. Ur tettagadem ara Ṛebbi, a ddin n Ṛebbi-nwen, a ccmayet. Je suis malade, eh. Je suis malade, ay aṭeḥḥan afuḥan. Parce que tufiḍ iman-ik, a mmi-s n leḥram. Je suis malade, oui. Parce que tufiḍ iman-ik, ay abaṭar afuḥan. Tufiḍ iman-ik di tmurt anda ṭṭsen Leqbayel. Tufiḍ iman-ik, ay aɛrab, ay aɛerbub aṭeḥḥan. Tufiḍ iman-ik, a mmi-s n leḥram. Bien sûr, je suis malade. Tufiḍ iman-ik. Tufiḍ iman-ik, ay aṭeḥḥan. Ah, axxam, ah, idrimen. Ad tettkellixeḍ s wawal kan akkagi, ad tettkessileḍ, ad tettetteḍ, ad tettetteḍ, wa Leqbayel ad ttazzalen ar ɣur-k am iṭeḥḥanen. C'est normal, c'est normal, je suis malade. Twin a ddin n Ṛebbi-k, a ccmata. Aya, bye bye.